Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwal muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada subuh hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarak ini. Akkatta de' laing sangadinna papole koritu siddi pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berejama subutta. Mamuari Puang Allah Ta'ala simatangke ritu napannennungeng atitta, napacinnongi atitta untuk papole riasengnge pakkasiwiang, natopada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengngi matti ri ahera, insya Allah. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae yala kecoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino iya. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir, Ahnaf bin Qais berkata, "La rahata li hasud." Tidak ada ketenangan bagi orang yang iri hati. "Wala muru'ata lil kadzub." Tidak ada harga diri bagi orang yang dusta. "Wala hilata lil bakhil." Tidak ada tipu muslihat bagi yang kikir. "Wala wafa'a lil muluk." Tidak ada kesetiaan bagi para raja. "Wala sudada li sai'il khulqi." Tidak ada kemuliaan bagi orang yang tidak baik budi pekertinya. "Wala radda li qada'illah." Tidak ada yang menolak atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Yang pertama tadi, la rahata li hasud. Tidak ada ketenangan bagi orang yang iri hati, yang hasud. Menurut Syekh Badri yang dirahmati Allah, yang diridhai oleh Allah, orang hasud itu akan diuji dengan lima ujian. Yang pertama, selalu dicaci. Jaji ko engka tau masiri ati, itu napaja sibici tau sideppena. Kasitu. Kasitu. Turi masela tau kongkai. Yang kedua, selalu sedih. Tuli massi nyawana, apa tuli naseng to alena. Jadi ko engka kegiatan, ko degaga asenna alena koro, massisi nyawana. Ko mabbage sokkoi tauwe degaga tawana, massisi nyawana. Tuli mapa massi nyawana, apa tuli nasengngi alena. Tuli nasengngi alena pada to tauwe. Nasengngi alena macca, nasengngi alena sogi, nasengngi alena punggawa, tuli naseng. Sehingga ko engka kegiatan, na degaga asenna, massi nyawana. Apa sitongeng-tongenna tu orang hasud, de nengka namanyameng pakkitanna mitai to engkae kalai. De namelo kala. Nacacca ko engka yase'na. Iko maka tui kanja paga ana'na yanu. Tania apa ana'na yaseng makanja, mapeddisi atinna. Bai sogi pa yanu, tania apa alena yaseng sogi. Tuli de nengka namakanja ko atinna. Tuli itu nakkeda Nabitta, "Iyyakum wal hasad." Jauhilah sifat hasad. "Fa innal hasad ya'kul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Karena majeppunna itu yasengnge siriati, nanre decengnge pada toa akkanrena apie ri aju marakko. Nah, karena itu, ajaki gaga mappunnai riasengnge siriati. Engka mo siriati makanja, narekko melomi padai tauwe. De'ni cacca tauwe narekko nacauki. Wi kanja paga ana'na anu. Pikkoro ke secaraku nabbi to pada anakku tauwe ro. Meka lo bolana yanu makkanre guru bajengka ro peda. Engka mana nagaur-gaurangngi anakna nawedding makkoro. Biccu mopi na macca makkapala, biccu mopi na tuli ringking. Nah, kalau ada motivasi untuk belajar, untuk seperti itu, tidak macam masalah. Iyami ko tuli macai atitta ko makanjai tauwe, nah, iyaro siriati maja. Yang kedua, tidak ada harga diri bagi orang yang dusta. Itu nakkeda Nabitta, "Iyyakum wal kazib." Jauhilah kata-kata dusta. "Fa innahu ma'al fujur." Sebab iyatu yasengnge dusta pada lolona fujur, kecurangan. Orang dusta dengan orang curang, wa huma finnar, keduanya di dalam neraka. Jaji, to pabbelliangnge siba to puje bangu-banguangngi tauwe, to lise neraka. Kepura siddi tau tame calon anggota dewan, tapi ikalai. Loi podangi gurutta makkedai, "Iyampe nakalaka Puang apa nakalasiangnga. Apa curangi daseng." Makkedai, keda gurutta, "De, magi pale?" Nakkeda, "De, nakalasiakko." Magi pale? "Nakala-kalasimo. Muiko kalasi to." Nakala-kalasimo, jaji nakalako. Pa iyatu yasengnge politik, sibango-bango to naseng gurutta. Bettuanna engka kata melo cerita, tapi biasa masalah. Tania, oleh karena itu dijaga. Jadi, kecurangan dengan dusta. Bahkan gurutta makkeda, benneng engka yaseng wedding ilebbireng, ilebbirengngi sibawa tau kuttue, naiye to pabbelliangnge. Onro jana itu yasengnge pabbelliang. Engka tau melo tama selleng, napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, maka cinnaku tama selleng. Tapi we, degaga ulle pajero cacce sellengnge. De ulle pajai botoe, de ulle pajai mappangaddie, de ulle pajaiwi. Sininna maneng iyaro nattengngi sellengnge, degaga ulle pajai." Makkeda Nabitta, Islam itu mudah, tapi tidak boleh dipermudah. Bettuangenna, iyaro yasengnge dipermudah, de gampang-gampang makkeda ko tamajjenne, kigi-kigi melo bissai, ade, engka aturanna. Disesuaikan dengan aturan. Makkeda siddi bawang naseng, ko meki tama selleng, aja mu bawang mabbelle. Asal de mu mulle, asal de to mabbelle, tama no selleng. Makkeda iyaro tauwe, "We, magampang tommi pe tama selleng, ki moro siddie." Ai, magampang ladde mi. Kaya iya moro bawang, asal aja mabbelle. Sakalinna purani massahada, mangakuni tama selleng, narapi wettunna lo boto, jokkani nappai mattengnga laleng, mettu ku ri lalenna atinna makkeda, "Ko engka tau matu wewa siduppa iye, nakkeda meko lo kega, iko makkeda ka meka lo boto, tappa tikka garo. Iko de upau tongengnge, sale ro jancikku ro." Wah, makkeda iyaro te, tongessa siddi, tapi ternyata patteppo'na sininna maneng jae. Jaji iyanatu idi makkunraie, iko sappaki allakkaiang, hindari ro pabbelleangnge. Pa iyako pabbelleangnge tuli mapeddi atie, tuli masola ini. Makkeda gurutta, iye ambo'na Nabi Muhammad, Abdullah, nomoro siddi malempu. Dua sipa'na, kaya gurutta Kali Sidenreng, sipa'na Abdullah malempu napakkareso. Iyatosi indo'na Nabitta, matanre siri na malappa ati. Siddi to matanre siri na malappa ati, siala to malempu na makkareso, jajiangngi ana makanja. Iya manakko pabotoi, siddi paboto, siddi pabbelleang, degaga. Iko jajiangngi ana pange itu anakna tu. Nasa gurutta. Makanya kita hindari hal seperti ini. Apa sipa'mi tu, ya, yala ukurang. Tappata tappa tau, eneke sipatta sipa malaeka. Tappata tappa tau, eneke sipatta sipa olokolo. Jaji tappa de namarubah, sipa'mi. De tahera ko engka tau pura maja naluru makanja. De to tahera narekko engka tau pura makanja naluru maja. Engka tau makanja pammulanna, makanja tengngana, wi majai cappa'na. Ada tu juga sebaliknya, maja pammulanna, maja tengngana, wi makanja cappa'na. Engkami biasa tu makkui naccappuri deceng anu. Ka magi tasa naccappuri deceng, kada, "Okko masigi sampajangi." Biasa mo massempajang ka, de, iya mana tau masigi sampajangi mani. Ka tanda iya tu yaseng naccappuri deceng. Apa tania alena pigaui, tauwe mi patamai. Iya sengnge naccappuri deceng, idi pigaui. Ko ingarang biasa anu pabotona, ko ingarang biasa anu bettana. Allah, makkukkue. Tasukkuru mitai. Maremme ko masigi. Turukko mani masigi, de najigaga nawa-nawana. Turukko masigi. Iyana kata terus taggattung atinna masigie, seddi tanra itu mateppe. Iyana engka tau cedde-cedde, cani magaribi, cedde-cedde maca, passempajang. Matanra tirisa tu magamae, de nattungke napaui. Yang selanjutnya, tidak ada tipu muslihat bagi yang kikir. Iyatu to masekke'e naseng gurutta tellu. Nomoro siddi mangoa. Macecce tu to masekke'e. Yang kedua, de napaja millau. Napuji to tu millau, apa de nengka marasengka. Iko to sibawa mangoto, masija no, apa ciali na marilo makkamaja. Iko to sibawa mangoto. Oh, maka sija, oh, tapannoli sija, apa. Nini biasana tu ko to siddi rombongan, mariondio maromo tappa makkamaja. Wajar manekki. Tamaki warungnge, nakasi ja messo. Apa, tia makkamaja. Tuli napoji ke wajarangngi. Tuli napoji ke lengngi. Pa Nabitta makkeda, "Al-yadul ulya khairum min yadis sufla." Lebbirengngi mabberena iwerengnge. Iko engka tau poji mabberewe, tau makanja itu. Iko engka tau sogi malabo, makega anak gurunna. Makega tau tuli taja passuroang. Tapi ko engka tau sogi masekke, degaga tau wedding nasuro. Alena maneng jama-jamangnge. Madena me cuppe. Iyapa ko mabessai tau, tuli taja je te passurong. Makanja tu koero. Biasa tomi te ke suroi, nalang alena. Na deno di makkoro. Biasa ko suroi, elo melli bensing. Siaga elli kada, 10 sebbu. 20 apa sebbu dina. Dena napalisi ro lebbinna. Wah, salah tu iyaro. Amo narikki tauwe, amo mabessa tauwe, yaletti jolo. Kalamanna alena papaling. Aja nalaing aleta makkeda mutu maga paletto. Ade, alingi jolo. Kadang kita bina apa aja. Talani tu. Makanja tu, tu nasedding tu ko alena mabbere. Yang kedua nasa gurutta, mo mega gagatta, nengka tau parenga gaga ala laloi. Mo mega, mo makanja iyaro gagatta nalengi tauwe. Nalekki tauwe lipa. Tania caggaja dudu. Tania iya romo-romoe sipuppung. Assisa mi pake. Sipuppung ni. Alamui. Ana, alhamdulillah. Aja tak ais. Gaji, lipa, gaji. Ade, talai. Mario tu tau ke, Mario. Nalekki te loka bonyo, ala. Makanja mo ti bolong gue. Pokokna, ko engka tau parenga gaga nasa gurutta aja lalo ditalai. Apa saja yang diberikan. Talai. Kalamanna matu idi mabberengi. Beresi ko tau ya. Pak biasa tu engka tau kiring gaga, tarang pura diwalasanna. Ai, de cecce gurutta ko. Alai jo, alai. Aja na silalo, tana purani tu asenna wala. Ai, deni, maka pura wala na walikko wakil pe wagi. Kalamanna ko meki mabbarengi, tau laingnge tareng. Iya no. Tia gurutta ko pasi. Yang tu nakkeda gurutta, iya ko makkutana te kuedi, aja ta makkutana to. Engka to tu biasa tanai makkutana toi. Eki boleh anu ya, anu ka. Mata kutanangi. Oh. Jawab dulu pertanyaan, baru kita bertanya. Ini pada najawab itu, makkutana ipi mah. Jawab dulu. Ada asenna, ada etika. Etika. Biasa tu engka tau makkoro, itanai, makkutana pimeng. Kata di, iko gurutta pabbaja nappa mulai cairi. Yang kedua, ko iringi tau jawabang, iya de nakkutana pemeng. Apa biasa tu engka tanai, ke, iki bolana anu kada, kore timorang ya. Wah, lima kati bele ya segi timur. Ko tilotang. Pasukku sih ko iya koro sideppena bolana yang katu koro. Pasukku. Iya makanja ko nakkutana tau. Jadi, nasa gurutta, jadi, amo tu makkutanai memberi jawaban harus dengan penuh sesaat supaya lega perasaan tau. Manyameng papinadde tau. Weh, nyapa sadi makkutana ka korban. Biasa laleng kata makan, tapi wantaraki, tiki loko. Cawe minasuk ya. Nah, cuni weh, weh, rio pakai kasih tu yang tera. Biasa tong ka tau, makanja ko bungangkaki, tapi sekalina mini madde masolang atie. Jadi biasa engka tamu makanja ko bungangkai, mario punna boleh, sekalina melo madde, wah, masolang atinna, Pak. Nah, jadi kanja'na tu, makanja tamue baru engkana, makanja to ko melo lisu. Pasukku iya. Nanti nakkeda ko mabbere sellaki melo lisu, mabbere sella to. Melo engka, iyaro. Yang selanjutnya, naseng Nabitta, naseng Pangulutta Ahnaf bin Qais, Tidak ada, apa namanya, kesetiaan bagi para raja. Yaitu pemerintahé dé' nengka nasukku jamanna. Nasa gurutta. Dé' nengka nasukku elona tauwé. Aga saba'na? Apa' makkumittoro allari ade'na. Bayangkanni siaga ganna tu janci, dé' nulle pennoi maneng tu jancinna tu nacappuni wettué. Tassiagami tu pancaji pegawai. Napura majjanci maneng apa tu pancaji pegawai. Jadi nakkeda gurutta ko pamarenta ma, iya ko punggawa majjanci, aja mu maladde senna maneng. Engka adanna gurutta makkeda, iya ko anak guru janci punggawa, akkarennuki. Ko makkeda anak guru e, loki matu, boleh pemanre iti, lo laloki engka tongeng tu. Tapi ko punggawa janci anak guru, aja mu mateppa ladde. Apa biasa dia masiri pabelle. Biasa. Nagampangangi. Bukan berarti makkeda nabelleki mega ladde iyaro melo itu mamai kasi. Makanya itu teri paringerrang pa. Ko engka cinta teri paringerrang. Kemakkue. Bukan berarti kesalahannya, tapi unroi gana ro mena nawai. Deni ngaramake niga tau pura koe janci. Nah, inti nakkeda gurutta, aja na kecewaki narekko atasa janciki nasaba pole ganna ko ritu najanci. Nah, iya. Jadi, gangkanna makkeda gurutta, rakyat tidak akan binasa manakala pemimpin akan baik dan benar. Tetapi sebaliknya, rakyat akan binasa manakala akan pemimpin tidak baik dan tidak benar. Apa iko punggawa makanja, makanja maneng. Ingerra biasa ko Pinrang, wettunna Andi Nawir almarhum, nainstruksikangngi makkeda seluruh pegawai. Paiyaro Masigi Al Munawwir, mabela kampongnge, maka maneng toi ga masigi sideppena. Podangngi Pak Bupati makkeda kai, maloppo bawang matu masigi tapi anaungeng. Aya sa anaungeng kan? Makkura to abbere jama, engka ro, engka maneng masigi nata. Aga nasa Pak Bupati makkeda, iyatu Pak Bupati e wakkele pole Puangnge. Iya ko alena makkeda degaga mawatang. Sekalinna instruksikan makkeda, sininna iya maneng engkae motoro dede cella'na, oto macella'e dedena, ko maneng ko masigi ago massempajang. Iya ko tiako alami tu otoe. Alami tu motoroe. Mau pole lemba lo tu massempajang ko. Ilenna fasilitas masa de makkegunangi le, adeceng muto panasang. Gagawe toang itu. Jadi ko punggawa makanja, macco maneng na kanja lain. Yang selanjutnya, tidak ada kemuliaan bagi orang yang tidak baik budi pekertinya. Penabitta, de'gaga akkattana maladde, sangadinna sifat dan perilaku senantiasa ingin diperbaiki. Apa iyaro sifat-sifae ampe-ampewe, silalona ji makanja, majasi, silalona ji maja, makanja si, terima kumito. Makanya tuli engka papparingerrang. Yekko teddeni yasengnge papparingerrang, siluta tauwe. Iyana dia natenna maringkalinga pangaja, bahaya cappana. Iko tuli engka mopa pengajian, kali mopa tau maringkalinga kongka. Biasa apa tauwe ko maccani, dena memang kalinga ada tomatoa. Itu tomatoatta, mo maga accata, itu nengka nasaki macca. De nengka nasaki punggawa. Iko tomatoatta, iko ombo'ta, de nengka nita maloppoki, de nengka nita punggawaki. Jadi makanya, mo maga tanrena pangka'ta, mo maga tanrena paddissengetta, pakaraja tomatoa. Napoji tu tomatoatta narekko engka mepi gau, nipasabbi. Eme karombo melli oto. Uppanna ro makanja melli oto. Macca mato tu tomatoae ko nitaki makanja, nitaki macca na. Tappa mette tu makkeda, "Ah, iko mani napai. Iko mani, iko iya nasa dena jigaga wissa, Pak. Matoa na detto na je." Yang penting pura podang, wih, mario tu kasi. Iyapa narekko tamappigau bawaki, de nipau-pau. Kowe. De na je gaga nako na. Alena mani tongang. Nah, iya napoji tu tomatoae, iko to ripesabbi. Apalagi narekko ikunjungi, iya tomatoae mo mega agaganna, napoji to ko erengngi agaga ko anakna. Aja takkana mega mo jaro dine, mega mo agagana, mo mega, napoji to tu kerengngi. Tirang, iko tello bolana jokka-jokka, tello massere-sere ko bola, iccang-iccaki golla, iccang-iccaki agi-agi. Wih, rio paga tu kasi kongke pole-pole angi. Apa iya tomatoae, bendengngi meloki sirekeng, de nulle waja inretto ko alena to mate. Pa iya tomatoae de tu nengka narekeng pabberena ko idi, de nengka. Pabbendengngi melo rekeng pabberena ko idi, au, de nanewa, de nulle waja. Makanya itu kepada bapak dan ibu yang masih ada orang tuanya, appideceki. Mate lagi tomatoae na wajiki mappideceng, apalagi narekko tuo mupi. Engka ko pinra kasi tauwe, massijo ko mitai. Tumana mupi anakna, nakkullena okkomi bolana te monro, yabbuareng topi pada pos kamling yakko ritaro. Deno ko yase bolana ta. Upodangngi ero tau, "Mana koro tataro kasi ro tomatoae?" Madi nako bolana, katanya aja tomatoa kiro, tomatoa engka moro, engka mena sanana. Magi pende gaga anakna jampangi. Makkeda iro tomatoae wettunna magala, de nengka najampangi anakna. Jaji ero anakna makkabalai naseng alena ko tomatoanna. Kata, "We, na deno de tu makkabala. Maneng ko mana egana anakna, maneng ko mana de sisa gaga siddi mappuji." Gaga siddi. Iyana ti di tomatoae, aja lalo tamaperru ko anakta. Aja ni risota, risota, risota bawang. Pa bisa to aja engka tomatoa. De nengka niti anakna. Matinro anakna najokka. Matinro sinappengka. Itu matinro, itu dia engka de ritokko anakna taro rippa. Itu rippae degaga purana. Iyana tane dipajaiwi. Degaga purana. Aga rippai tauwe? De tu gaga rippai tauwe sangadinna cinna. De ku meloki de tamarippa, aja na mega ladde iya cinnai. Eko mega ladde iya cinnai tu, mapattana cinna. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, annami rupanna tena cinnai. Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa. Yang pertama makkunrai. Iko mappuji ladde te ko makkunrai ya biasa takkalupa. Berantakan keluargana, melayang hartanya. Oh, ko mappuji ladde te. Apa engka paribahasa makkeda, siapa yang cinta itu yang korban. Ko mappuji ladde tassiddi to ko siddi, cappu je nataro. Jadi hati-hati. Yang kedua anak, maladde senna te mappuji ko anak. Kelele-lele kasi. Tapi biasa tau anakna isolangi ko anakna kasi. Pangkadanna makkeda, narekko sogi tomatoae, mancaji raja anak'e. Narekko sogi anak'e, mancaji pembantu tomatoae. Ini yang kita khawatirkan, jangan sampai terjadi. Pak, biasa anak'e ko ipuji laddai, agi-agi nacinnai, iya turusi. Battoe matu de dikendalikan. Lebbi ramui dipaterri ri wettu biccu'na daripada idi napaterri ri wettu battoana. Engka kasi tomatoa terri-terri nataro anak. Aga saba'na? Takkalupa ri wettu biccu'na. Ko meloki makanja anatta, aja tapaja masi anatta. Nigi-nigi tomatoa de nengka newe ada anakna, ipakkuto matu. Jaji ri di anak'e, idi ri tomatoae, iko mejjokka anatta, itanaiwi maka meko lokki kana. Engke pole tanai tu, pole kiga kina, supaya ro anatta merasa diperhatikan. Wi, tomatoakku nalamukka sara. Iya kongka tomatoa itanai maka lokki ke nureku, nakkeda di apa tu isa ke lokki, Pak, iyo ni riolo ko bolana, anu mabbenni, risakingari situ ni. Oh, itamai matu ko batto itu nana tenang. Takkalupa ko tomatoa. Maka na, ini ngarra maka kimu rona mabbenni. Iya, jaga ya. Iya. Harus dijaga akhlak. Ma nahala walidun waladan afdalu min adabin hasan. De gaga masoro sitinaji pammanarangi anak'e. Sangadinna ampe-ampe makessing. Ko makessing ampe-ampena anatta, makessing sipa-sipa'na anatta, amo mateki, itu napaja pilodongan. Tetapi narekko De'na makessing sipa-sipa'na anatta, de'na makanja sipa-sipa'na anatta, tuo mupaki narekenni waramparatta. Tuli narekenni. Rupanna pitu bage. Rupanna tuli mini mabbage, na de'pa tamate. Na iya sengnge mana, iya pada mana, iya orang ko tamate. Ini makkukkue na sesa, de'pa tamate, melo i mana. Onro ceccenna, aga sabana, ipitauri ko benena. Ipitauri. Pai betul itu ipitauri ko benena, nappa tana ji nanrasa-rasai. Iko engka tau puji ladde benena, nappa na rajinna. Rajinna passuroang. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, semoga kita semua jaga sifat dan perilaku. Iya makanja, narekko de'naki gaga ri pallawangenna padatta rupa tau, de' gaga ningerrang tau ri aleta sangadinna decetta, pappidecetta ri padatta rupa tau. Iya tu waramparatta engka ko bolata, de' gaga wedding mana sangadinna keluargata. Tapi iya sipa-sipae, iya ada-adae, namana tau laingnge. Kita ki bahasana gurutta Sidenreng, gurutta Pak Ambo Dalle, Kiai Abdurrahman Ambo Dalle, de'na paja na. Sininna tu pandita-pandita marioloe berbekas ko anak gurunna nasaba sipa-sipa'na ampe-ampena. Banyak orang pintar memberi contoh, tapi jarang orang bisa menjadi contoh. Iya makanja narekko weddikki mancaji contoh to, supaya anak-anakta nalai pelajaran ri aleta. Sebagai terakhir adalah wala radda liqadaillah. Tidak ada yang menolak atas ketentuan Allah. Jadi kalau kita sudah berusaha, sudah, apa namanya, purani berusaha, purani makkareso, fatawakkal ala Allah. Diserahkan ke Puang Allah Ta'ala. Apa maunya? Narekko engka napitakki Puang Allah Ta'ala, diterima dengan lapang dada. Aja na yelo, yewa elona Puang Allah Ta'ala. Upanna-upanna na yewa elona Puang Allah Ta'ala, masolangi atie, masussa pappineddingnge, na degaga pabburana. Sebab itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba bisyai, apa saja yang menimpa pada diri kita, fakul, maka katakanlah biqadaillah, itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wal tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.